Әсәй, иң яхшы кеше. Yer yüzünde en kadirli kişi Әсәй. Әсәйдәрнең күзләре иң матуры. Дөньяга иң яраткан минем Әсәкәем. Әсәй ул кояш, кояш ул Әсәй. Әсәй дип асла беҙҙең тел, Әсәйҙе хөрмәт ит, шуны бел. Әсәй көлһә өй яҡтыра. Айдан да, ҡояштан да ҡәҙерле һин ул Әсәйем. Иң ҡәҙерле, иң һөйгөмлө һин ул Әсәйем. Әсәйем ныҡтан да нығыраҡ яратам. Әсәйҙәр йылмайһа, бар тирә-яҡ яҡтырып киткән маҡтайға. Бөгөн Әсәйҙәр байрамы, бөгөн ерҙә тантана. Ҡояш шуға көлә, бөгөн ерҙә шуға шатлана. Гөрләндерем ул минең Әсәйем. Әсәй йөрәге ҡояштан да нығыраҡ йылыта. Һинән дә яҡшыраҡ, һинән дә яҡтыраҡ, матурыраҡ кеше юҡ бөтә ер шарында. Әсәй иң һәйбәт кеше. Байрамығыҙ менән, Әсәйҙәр!